Kaget. Gila, maco bener. Merinding cuy kalau lihat kayak gitu ya. Ngeri banget guys ya. Tapi itulah salah satu pengorbanan yang harus dihadapi oleh pihak ataupun oleh para tentara dan juga polis ya, yang semestinya akan berdepan segala ujian lah, segala dugaan dia akan selalu siap demi bangsa dan negara. Respect, salute. Hai, hello guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar ya teman-teman, sahabat? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Oke guys, kita kemarin sudah reaction tentang kehebatan ya, yaitu Special Force dan juga kehebatan komando guys ya, yaitu GGK yang datang menyusup masuk dengan seorang diri ke rumah ataupun ke kediaman Sultan Sulu guys. Jadi itu sangat luar biasa sekali ya. Respect banget aku guys. Keberanian tentara Malaysia ini bukan kaleng-kaleng bro. Kita tidak bisa ragukan lagi. Yang jelas ini memang adalah salah satu komando yang luar biasa gitu loh. Berani seorang diri menyelinap masuk dan tanpa menggunakan alat apa-apa gitu. Menyamar, luar biasa. Respect guys ya. Dan di sini ada salah satu requestan juga daripada teman-teman juga guys ya. VAT 69 komando selagi bernafas guys. Wow, seperti apa videonya ya? Apakah ini video dokumenter ataupun macam mana guys? Sebab kalau VAT ini kan anggota polis guys ya, betul tak ya? Sebab kalau Paskau dengan apa lagi guys? Lupa aku yang satu itu pun askar kan ya. Tapi kalau VAT ini polis guys. Jadi sama-sama kita saksikan videonya seperti apa guys ya. Oke guys, ini ternyata channel daripada Sinar Channel ya. Kita subscribe dulu. Jadi untuk kalian yang pengen nonton videonya langsung, link ada di description box. Kita baca dulu descriptionnya. Walau di badai simpang siur peluru hidup, pasukan khusus milik Polis Diraja Malaysia PDRM 69 Komando atau VAT 69 akan tetap marah menumpas musuh. Wow, luar biasa guys ya. Sesukar mana tiada istilah gagal dalam misi mereka. Selagi nafas dihela, tekad mereka berjuang sehingga ketitisan darah terakhir demi agama, bangsa dan negara. Wow, terbaik guys ya. Amaran aksi di dalam video ini sebagian daripada latihan, simulasi dan dikendalikan profesional. Kandungan disiarkan bertujuan memberikan informasi berkaitan unit khusus negara kepada masyarakat. Oke guys ya. Jadi untuk teman-teman ini memberi wawasan baru ya untuk kita. Apalagi saya orang luar nih guys ya. Saya dapat wawasan baru juga. Jadi thank you buat Sinar Channel udah memberikan video yang cukup menarik ini guys. Jadi tak perlu belengah masa lagi, langsung aja kita gas. Bismillah and play. Ngeri guys ya. Ini penyergapan gitu ya. Amaran aksi di dalam video ini sebagian daripada latihan simulasi dan dikendalikan profesional. Kandungan disiarkan kepada masyarakat guys ya. Jadi untuk apa ya, pengetahuan kita semuanya sebagai rakyat awam. Lanjut. Darah perwira yang mengalir di tubuh tidak diwarisi daripada keturunan dan nenek moyang. Ia hasil jerih payah, titisan peluh dan keringat. Di noda kesakitan tanpa belas, di badai simpang siur peluru hidup, namun ilmu di dada, diuji jangan. Menyarung beri kelabu pasir adalah simbol kebanggaan buat anggota dan pegawai pasukan gerakan khas VAT 69 selepas melalui cabaran getir untuk menjadi seorang komando. Aku suka guys. Tujuannya saya memang bercita-cita untuk menjadi polis. Jadi mungkin di situlah bermulanya untuk sampai ke tahap inilah. Saya menyertai PDRM pada 3 November 2003 melepuh diri di Polapul untuk menjalani latihan kepolisan selama 9 bulan. Bermulanya saya dalam 69 Komando ni adalah pada tahun 2004. Selesai 2 minggu tu saya berjaya lah menamatkan pemilihan awal tu dengan jayanya. Jadi saya berpeluang untuk pergi ke kursus asas 69 Komando. Selepas tu saya lapor balik semula ke 69 Komando untuk meneruskan kursus asas lebih kurang 5 bulan. Selepas pada tu alhamdulillah saya berjaya menamatkannya lah, dan juga berjaya menyarung beri sen
Ditubuhkan pada tahun 1969, 69 Komando atau VET 69 dinamakan sempena tahun penubuhannya telah melalui proses evolusi yang panjang. Daripada zaman menentang komunis di hutan belantara sehinggalah kini dengan ruang lingkup penugasan di pelbagai kawasan. Pasukan khusus milik Polis Diraja Malaysia PDRM ini boleh diatur gerak melalui udara, darat dan laut dalam misinya menangani krisis keganasan demi memelihara kedaulatan bumi bertuah ini. Bagi Komander Skuadron Delta 69 Komando, Deputi Superintendent Mazlan Mohamed, komando bukanlah gelanggang menunjukkan kehebatan, namun kisah keperwiraan anak watan menjadi benteng sebuah negara merdeka. Dalam kursus asas Nasional Komando ni, dia bermula dengan pengenalan. Di dalam pengenalan tu diajar berkaitan dengan medik, semboyan dan juga cara kita untuk sesuaikan diri di hutan. Segala-galanya tentang komando ni tidak ada yang mesra, yang tidak ada yang lembut. Semuanya keras. Semuanya adalah untuk membentuk diri kita, jati diri kita lah, berubah daripada polis biasa ke satu tahap yang lain, iaitu pasukan khas. Perkara yang memotivasikan saya adalah aku kena buat yang terbaik untuk diri sendiri. Bila ada yang terbaik ni, kita akan cuba. Bukan kita nak untuk menunjukkan diri kita ni kuat apa, bukan. Tapi saya rasa saya perlu buat yang terbaik untuk saya dan untuk negara saya. Tempoh yang diperlukan, jika keadaan lancar dan teratur, insya-Allah 2 tahun sudah lengkap dengan segala ilmu ataupun segala kemahiran yang kita perlukan untuk menjadi seorang komando. Apabila kita selesai menambahkan kursus-kursus yang wajib ataupun kursus lanjutan selepas daripada asas Nasional Komando tu, kita akan meneruskan dengan latihan-latihan yang telah kita jadualkan setiap tahun. Jadi latihan-latihan ini kita perlu untuk mengekalkan tahap kecerdasan fizikal kita, mental kita serta skill kita. Oke guys, berarti ini adalah yang menjadi komando adalah pilihan gitu ya. Pilihan, bukan semua polis bisa masuk gitu. Sebab ada latihannya yang khusus. Bahkan ini ada training yang 2 tahun itu ya, untuk memaksimalkan kekuatan ataupun untuk menjadi seorang komando gitu guys ya. Jadi luar biasa, respect. Gila guys, keren banget gitu loh aku kalau melihat sosok-sosok yang seperti ini itu. Maco, pokoknya cool lah ya. Mantap bener ini. Selalu berdepan dengan apa jua rintangan itu, selalu siap untuk kedaulatan negara guys. Luar biasa. Lanjut. Ini semua. Seorang pelancong asing berdepan dengan cemas apabila dijumpai pusat 2 lelaki tempatan dalam kejadian di sebuah pusat peradilan terkenal di Seremban Negeri Sembilan. Polis Diraja Malaysia PDRM menerusi unit tempur khusus miliknya VET 69 Komando diatur gerak ke lokasi persembunyian suspek bersenjata api yang terletak kira-kira 2 km dari lokasi pelancong warga asing itu dipercayai dilarikan bagi tujuan pemerasan. Oh, ini tebusan gitu ya. Kaget. Gila, maco bener. Oh, sini ya. Help! Back way outside. Merinding cuy kalau lihat kayak gitu ya. Seperti mana yang kita fahami, macam filem 69 Komando ini bermula daripada saya dinamakan sebagai fighting in the jungle area. Fighting in the jungle. Permulaannya. Kemudiannya unit ini telah berkembang dari semasa ke semasa menerokai bidang-bidang kemahiran yang baru ataupun selepas era komunis, so kita berpeluang untuk mengembangkan kita punya kemahiran. Kalau kita lihat sebelum ini, di mana kita pertempuran di dalam hutan, di zaman komunis kita hanya menumpukan kepada kawasan hutan belantara ataupun pinggir-pinggir hutan. Kemudiannya pada awal 90-an kita dah mula menerokai taktik dan teknik bertempur di dalam kelapa sawit. Pada 2013 pertempuran itu ternyata berlaku.
Hasil usaha daripada latihan yang kita jalankan, Ketua KI lebih awal kita mengalami pertempuran yang sebenar di dalam kawasan kelapa sawit di Tan Dua. Mengimbau nostalgia sedekat lalu masih segar dalam ingatan tragedi pencerobohan pengganas Sulu di bumi Tandur Sabah yang akhirnya mencetus pertempuran di antara pasukan keselamatan Malaysia dan puak militan dari selatan Filipina. Tragedi pencerobohan yang dikaitkan dengan insiden diplomatik mengorbankan 10 nyawa perwira negara menjadi titik sejarah hitam yang tidak mungkin padam daripada memori rakyat Malaysia. Bagi Mazlan, meskipun tiada sekelumit dendam di hati terhadap keganasan dilakukan musuh, namun luka itu masih berbekas tatkala mengenang rakan-rakan seperjuangan yang gugur di medan bakti. Bagi saya pun itulah antara operasi yang paling mencabar yang pernah saya hadapi selama saya berkhidmat di Nasional Komando. Saya merasakan bahawa ini bukan satu yang biasa. Tak tahu sebab apa, tapi ada dalam naluri ini mengatakan ini akan berlaku sesuatu yang kemungkinan lebih dahsyat daripada yang biasa. Memang kelihatan musuh jelas dan kita pun jelas di mata dia dan dia pun jelas di mata kita. Disebabkan ladang sawit dia grid, maksudnya susunan. Kat situ tu ruang untuk kita berlindung tu pada saya agak sedikit. Masing-masing cuba ataupun ambil advantage lah kan, peluang yang ada untuk menumpaskan satu pihak yang lain. Pada masa itu belum berlaku lagi tembakan dan saya pun duduk satu batang pokok sawit dengan membelakangkan pihak musuh. Arwah ASP Zulkifli, saya panggil dia Maju. Kami sama-sama bergerak daripada satu pokok ke pokok yang last tu lah. Jadi apabila saya menyandar ke belakang, arwah pun datang, saya berlunjur dan dia duduk atas kaki saya lah. Dalam second tu saya pun ada jeling ke depan dan nampak musuh memang berjalan. Saya ingat lagi musuh tu berbaju putih dan seorang lagi berbaju warna ungu. Arwah pun dalam keadaan yang ready. Memang dia ready untuk menembak. Dalam second tu je terus meletup di sebelah sektor Bravo. Ngeri banget guys ya. Ini simulasinya ya, Masya Allah. Selepas tembakan. Jadi guys, sebelumnya kita sedekahkan Al-Fatihah bagi para pejuang yang telah gugur ya guys pada waktu itu. Ternyata ada 10 pejuang di keganasan waktu itu ya di Sabah. Dan ternyata itu banyak sekali pertempuran yang berada di kelapa sawit. Dan ini adalah salah satu medan yang berbeda, sebab biasanya kan medan di hutan gitu ya. Dan alhamdulillahnya itu, nasib baiknya itu para VAT ini sudah berlatih dulu waktu di kelapa sawit gitu. Jadi alhamdulillah boleh menempaskan musuhnya guys. Jadi respect banget. Ngeri banget guys ya. Tapi itulah salah satu pengorbanan yang harus dihadapi oleh pihak ataupun oleh para tentara dan juga polis ya, yang semestinya akan berdepan segala ujian lah, segala dugaan dia akan selalu siap demi bangsa dan negara. Respect, salute. Yang pertama tu saya rasa mungkin dalam 10 ke 20 saat lah saya rasa. Arwah pun dia keluarkan kepala dia sedikit, dia menembak. Saya tu duduk menyadar lagi lah macam ni. Dia menembak. Lepas dia menembak tu, saya dengar Allah. Rupanya arwah yang bersuara, arwah menjerit. Satu peluru telah tepat masuk ke mata dia. Dan arwah rebah. Tubuh merah macam tu. Yang perwira yang Kepakaran, ketangkasan di medan tempur, kemahiran persenjataan selain penyusupan dan penyamaran, 69 Komando merupakan sebuah pasukan khusus bercorak ketenteraan yang diperoki peranan dan hikmatnya bagi menangani krisis dan keganasan yang kritikal sesuai dengan peranannya sebagai unit tempur khusus. 69 Komando sentiasa menitik beratkan aspek modal insan
bukan hanya daripada sudut fizikal, malah cemerlang spiritual demi tanggungjawab dan amanah yang tergalas di bahu. Pada saya, kunci utama adalah modal ihsan, adalah manusia itu sendiri. Pegawai dan anggota hendaklah dilatih dengan baik, dengan penuh disiplin dan mempunyai daya juang yang tinggi. Samping itu juga dengan membekalkan kita punya peralatan yang canggih dan mencukupi, insya-Allah kita akan dapat menangani betul juga situasi. Mungkin pada masa akan datang ancaman itu bercorak di luar jangkaan kita. Tetapi saya pasti dengan persiapan yang rapi, dengan komitmen, kita akan berjaya. Harapan saya, pun ada ya? Saya, kita pasukan keselamatan ni tanggungjawab dia amat besar. Sebabnya untuk mengekalkan keselamatan ni bukan satu perkara yang mudah. Jadi untuk itu modal insan dalam Selang Komando sendiri perlu mantap, perlu jitu, perlu lasak, kuat. Dan untuk itu kita perlukan latihan sama ada fizikal dan mental. Dan tak perlu juga kita tinggal untuk kita punya dalaman ritual kita. Benar. Rasa kita cukup kuat untuk berlawan dari segi fizikal, tapi dalaman kita lemah pun tak cukup sebenarnya. Jadi kita kena seimbangkan. Benar. Maksudnya dari segi dalaman kita, kalau as a Muslim kita tahu apa tanggungjawab kita dengan Allah, kan? Jadi kita kena sentiasa ingat benda tu. Sebabnya kalau kita tak jaga kita dengan Allah, Allah takkan jaga kita punya mudah-mudah. Saya juga menyuruh anak-anak muda di luar sana, terutamanya para lelaki, anak jantan kita, sertailah pasukan keselamatan. Jangan ragu-ragu untuk memberi yang terbaik untuk negara kita, untuk negara Malaysia tercinta. Kalau tidak, tuan-tuan di luar, ada siapa lagi dah orang lain yang nak menyambung legasi kami di sini. Benar, Ibu Pejabat Komando Pasukan Gerakan Khas. Keren banget cuy. Respect ya. Terima kasih Polis Diraja Malaysia guys. Ya ternyata ini memang sangat berbeda sekali ya dengan baju polis itu sendiri, dan ini seperti askar ya, seperti askar gitu guys ya pada umumnya. Sebab bajunya memang untuk kamuflase gitu guys ya, lihat nih. Ini kan agak gelap-gelap gitu ya. Dan V8069 ini ternyata sangat luar biasa. Track recordnya sudah memang diakui waktu berada di Lahadatu waktu itu guys ya. Dan ternyata ada 10 korban. Jadi sama-sama kita kirimkan Al-Fatihah untuk para diorang guys ya. Semoga diberikan tempat yang layak di sisi Tuhan Yang Maha Esa guys. Sebab ini adalah salah satu mati syahid boleh dikatakan guys. Sebab ini adalah memperjuangkan kedaulatan negara. Respect and salute guys. Wow, sedih banget guys ya, tapi ya mau gimana lagi, sebab tanpa diorang negara tidak akan aman gitu. Sebab itu kita harus selalu sokong, kita harus support diorang ya, para tuan-tuan yang memang tugasnya ini bukan mudah gitu loh guys. Tugas ini adalah sangat berat sekali, yaitu tadi ya, bukan hanya skill aja, kita harus dengan disiplin kita dan juga harus dengan kekuatan dalam hati kita gitu guys ya. Jadi spiritual dengan skill itu harus disamaratakan guys. Jadi kita agar bisa menaklukkan musuh. Gila men, keren banget ya. Respect, aku salut, pokoknya salut banget guys. So bukan hanya pihak V8069 ini aja guys ya, sebab di RTM dan juga di PDRM ini harus bersatu gitu. Sebab dia oranglah ya, beliau semua inilah yang akan ada di garda terdepan untuk menyelamatkan negara kita gitu guys ya. Untuk ada, yang selalu ada lah intinya. Jadi bukan hanya RTM, bukan hanya kepolisian, jadi ada juga bombe ya, seperti itu juga kita perlu apresiasi guys. Sebab yang digalas tugasnya itu bukan senang bro, bukan mudah untuk kita masuk gitu loh. Jadi benar juga pesanan daripada komando ini ya guys ya, untuk para anak-anak jantan kita, siapa yang nak meneruskan legasi ini. Jadi marilah sama-sama ya, kita kalau masih muda nih, apa salahnya kita terjun masuk kepolisian ataupun masuk ATM dan langsung menjadi komando seperti ini. Respect bro, aku respect banget kepada kalian semua yang memang apa ya guys ya, memang mempunyai keinginan untuk masa depan negara guys, agar lebih aman, tentram, damai dan sejahtera guys ya. Semoga aja dengan adanya video seperti ini itu kita lebih respect lagi, kita lebih tahu lagi bahwa pengorbanan
tentara, kepolisian ini bukan hanya pengorbanan kecil bro, ini adalah pengorbanan yang cukup besar. Apalagi yang bertugas di luar area itu kan berat banget bro, kita harus meninggalkan anak, istri, family semuanya. Respect sekali lagi, salut guys ya. Jadi apa pandangan kalian, silahkan berikan komen terbaik kalian ya. Mungkin sekian dulu untuk video kali ini. Terima kasih sudah klik video ini dan menonton sampai habis. Salute and respect. Bye bye. Assalamualaikum.